ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯕꯤꯔꯤꯁꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯔꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗꯨ ꯐꯅꯕ ꯑꯃ ꯆꯠꯁꯜꯂꯨꯁꯦ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯁꯤ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯔꯣꯏꯕꯁꯦ ꯂꯣꯏ ꯐꯗꯕꯅꯦ ꯆꯠꯁꯜꯂꯨꯕꯁꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯕ ꯆꯠꯁꯜꯂꯨꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯆꯦ ꯑꯝꯇ ꯆꯥꯎꯕ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯔꯣꯏꯕ ꯁꯦ ꯆꯠꯁꯜꯂꯨꯁꯦ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯔꯣꯏꯕ ꯌꯣꯠꯁꯜꯂꯨꯕ ꯑꯁ ꯐꯨꯜꯂꯦ ꯑꯁ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯁꯦ ꯐꯔꯕ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯌꯣꯠꯁꯜꯂꯨ Hey, nang ngasi krai chalui. Ai ba boi chalui na. Kari imana bai chalui de. Lekai nupi mayam la amaga nang na lekai sigi po huran gi sida lei yar wena talam. Krai de ai huran de. Kari no nang nang gi badu bon. Ha. Huran de ba. Huran de hai bi min la ga hai bi badu huran de. Ai lekai no am da kale te na. Kari de. Huran de bai. Huran. Ai huran de ba. Huran ga min lei yar wena. Ai so huran de. Ayo. Hello, Loya, nang kali ke? Ay pot khaga pa me. As, shell kita mo kem khalung kita oke. Shell digi mo nang na pa mo poto. Ay nak talay reba. Hoy, lay mo ilage. Ima! Ima! Dua. Kai no nang tau si bo. Ai si le piro koi le bai. Se, au ko le se. Inge ba. Inde. Ai. Thienge, se. Sakki Ai se. si le piro wa. Eh, sakki su ne hayeng no ngala ga se. Se, au ko. Odi chake bai. Kari hi ru kang de. Na pa ta ga ni au ko. Ta ro ye. Kari ye. Bo piro ye. Kari yo. Bunga, nang bu hayeng no ngala. Asa piro ye. Kari yo ye. Te nang bu no ngala ga se lo inge ha ba ne nang bo. Yum da sang si la o hai ba. Ima. Nó phá ra kêu tôi đâu có cân đầu lại mà Ima. Ima. Ima tahu ni. Itu orang yang masih. Tahu. Itu orang. Itu orang. Ini dah ni Ima. Ini
ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯈꯥꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯁꯨꯔꯣꯏ ꯁꯨꯍꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯁꯦꯜ ꯁꯨꯗꯅ ꯄꯣꯠ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯄꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯂꯩꯗ ꯇꯧꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯍꯥꯟꯗꯁꯨ ꯂꯧꯏꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩ ꯀꯣꯟꯅ ꯄꯤꯒꯦꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯛꯇ ꯇꯧꯅ ꯇꯥꯂꯣ ꯌꯥ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯖꯒꯥꯁꯤꯗ ꯊꯤꯕ ꯍꯨꯝꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯕꯗ ꯊꯤꯕ ꯍꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯥꯏꯁ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯄꯦꯀꯦꯠ 5 ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯦꯀꯦꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯦꯀꯦꯠ ꯑꯃꯗ ꯀ꯭ꯔꯣꯔ 10ꯔꯣꯝꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯆꯪꯍꯜꯂꯛꯑꯒꯦ ꯊꯥꯖꯅꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯤꯗꯀꯣ ꯂꯥꯟꯅꯤꯅꯦ ꯄꯤꯔꯛꯏꯁꯦ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯊꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯣꯟꯅꯔꯅꯤ ꯊꯥꯖꯜꯂꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯊꯥꯖꯜꯂꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯇꯨꯝꯂꯦ ꯆꯣ ꯆꯣ ꯃꯊꯪ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯅꯍꯥꯟ ꯂꯣꯏ ꯂꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯤꯔꯣ